Аллайыаха улууһун киинигэр Чокурдаах бөһүөлэгэр Айар кут абылаҥа диэн ааттаах литература биэчэрэ буолан ааста. Дьоһун тэрээһиҥҥэ дьаһалта баһылыктара, үлэһиттэрэ сахалыы, нууччалыы, эбээннии олохтоох ааптардар хоһооннорун ааҕан биэчэри киэргэттилэр. Литературнай биэчэргэ Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Чокуурдаах орто оскуолатын саха тылын уонна литературатын учуутала Зоя Алексеевна Ширкова Нычалаах нэһилиэгин маҥнайгы учууталыгар Константин Иванович Большаковка анаабыт «Учуутал үрдүк аата» диэн кинигэтин сүрэхтэниитэ буолан ааста. Константин Иванович Большаков кини олоҕун кэрчиктэрин туһунан, кини оҕолорун, сиэннэрин, хос сиэннэрин туһунан кинигэ. Сөбүлээбэппин кырыы харахтар үтүрүйэ туралларын, өйдөөх буолан көстөннөр дьонтон ордо сатыылларын. Сөбүлээбэппин харам дьону суолтата суоҕу мунньалларын, биир таҥас инниттэн сүүс араланы таһааралларын. Ити курдук иэйэн-куойан туран саха литературатын киэһэтигэр кэлбит ыалдьыттар бары даҕаны ис дууһаттан олохтоох ааптардар хоһооннорун ааҕарга холоннулар, көрөөччүлэргэ да, кыттааччыларга да бу түгэн олус долгутуулаах буолла. Нууччалыы иитиилээх нуучча тылынан саҥарар үүнэр көлүөнэҕэ бу маннык сахалыы ис хоһоонноох биэчэрдэр холобур буолуохтара диэн тэрийээччилэр баҕа санааларын этэллэр. Салайар тэрилтэлэр бээрэ ис сүрэхтэриттэн төрөөбүт улуустарын саха, саха, сахалыы даҕаны нууччалыы да хоһооннорун олохтоох автордарын убаастыыр ытыктыыр буоллахтарына, биллэн туран, оҕо онно болҕомтотун ууран ытыктыыра, убаастыыра биллэр. Сахалыы тыыннаах, сахалыы тыллаах-өстөөх тэрээһиннэр биһиги улууска саха тылын күнүгэр эрэ буолбакка, өрүүтүн ыытылла турдуннар. Анна Слепцова, Семен Колесов, Саха телевидениета, Аллайыаха улууһа.